Tabuk hwnkha hwnkhe chwng girja paiwi Vibes o phaikha chini girja tola o no. Hinkhe tini hwnkha hwnkhe ani underarm ni obo tei kaisa treatment tongo. Hinkhe tabuk bai hwnkha hwnkhe four session ang khaijakha. Hinkhe ani bwsaino naigadi bo aswk khe selejakha, girja o mwktwrwi phaijak tongo. Hinkhe teisa oro ano naisingma tongo, hinkhe mwktwrwi phaijakma mar wngsukha. Hinkhe ani bwsla hwnkha hwnkhe nogo to phone ma naiya naiya. Hinkhe baire phai je nugo hwnkhe ba mokol se philikliya sida naisukha naisukha. Tom and Jerry sarogwi ririkhai ang bo bono nugwi. So chwng tini a wansa style khaiwi chalainai, abo tamo a sagra de. Rohu. Groho. Rohu, rohu. Rui, rui, rui hinjago ta. Hindi bai khe rohu hino. Rohu fish. আজকে আমরা মাছ ভাজা খাইবো। মাছ ভাজা করিয়া খাইবো। Groho de. Groho. Ang ani bo maya ang karphu sibi sibi bano ang karphu no sibi sino. Groho bo groho. আজকে আমরা মাছ ভাজা করিয়া খাইবো। না, সবজি বানাইয়া খাইবো। No, baba. Mama, mama. Hingke ang abono suwi, kaham khaiwi, beng beng khe suwi. Tabuk abono fry khainai. Tamo groho no da? Aruho no suwi ta, suwi tabuk swtwi rok phulbai kya. Tabuk abono baja khainai. Chwng tinjona abono chalainai. Ji. Norok karai de nukha kwchwng khaiwi. Oro thaisingo dal tongmani se. O borok sa kusubwi chai sibai kha. Dakhe oro ang ta a baja khainai kwchwng. Borok kwchwng tei suna nangliya bo bono chai sibai kha. O nogo o borok sa manwi ko obo. Kuno tikiya bwslani ko borok chai sibai kha bo oro tei kaisa rok se tongna ang mono khai obo khulukha hwnkhe tei kaisa rok nongnai. Thasing simi ani recipe kisa naigra di Bengali style chanani hingka hwnkhe hini sama se. Tabuk se naio, thai simi tamjani nai tong, ang video khai bagwi se bo naio. Please do it fast fast. Done. So ang recipe nai khainai, tamni khe ang rwngjajaya songnani. So ani thok thungwi tongkha, amtwi karaio khe chao. Tabuk no kaisa khitarwi naigana. Oh God! Hingke chwng once in a blue moon rok se chao. Ang bagwi a rok no songna rwya. Tama? Para khe chao, para khe babu rok bwla. Ma songo. Ma mane ani bwkrajwk. Borok songo. Mono no khe chwng paima chao, pukhri rok kwrwi jaja. Kintu ko khe babu a romo. Ma rao songo haita. Satung naigadi. Chani gigli no naigadi. Biscuit chai hai. Ba? Ready? Ready? Go to dukan and come back soon. Oh, ma, Baba. Again, again, again. Again, Baba, again, again. I love you, Baba. Baba, Baba, Baba. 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 Yes, yes, yes. Go, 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 go. Bye. Come, Baba, come. Baba. Mommy, mommy, sonai Baba tha. Baba. Okay, bye. Come. Let's go. Hey. Hi. Chuk thwng tongo. O baba, baby da. Bono ang thaching swngkha ta, bo bini baba bai dukan thana swkang. Oro khi kwlangjak ang nukya, hai khe pen kanwi hoka. Abo se bo phaikha hwnkhe swngkha, "Nwng boro poti khai phunukla?" Hwnma se, "Here," hinwi phunugo, "Here," hinwi. Kwrwi nuk tikha bo, wanajak tikha, biyang thangkha hinwi. Papa, where you did shushu? Here? Here? Where, Baba? Where? Mata bo shooting phunukma. Where? Where, Baba? Here. Here, here, no bo. Tek hwnkhe bo check, check. This is your milk bottle. Okay, thank you. Next month o le chwng bed ma paisinai kotor. Agini bed rok kwrwi kha. Hinkhe tak bo, tak to bo himwi mankha. Hinkhe bo bed rokni bo nongkhor mankha, tak sofa rok kai mankha, ang bagwi. Agini bed hinkhe to tongmani no. Saka o tonwi ri rikha. Tamkhe saimaya atomsa bo bed kuchuk belai abo hinkhe kwlaina rok kirio. Hinkhe ambai tisai tonwi rikha. Hinkhe obo khe chwng tak haino boi tonwi ri rimani. Hinkhe abo next month o bini babu painai hinwi sao. O month o painai hinmani bo next month o khe teibo himwi kon manai bwla. So next month o paisinai ta. Ani a mui song ang khe pura mana sing sugo. Tam baba? Oroni curtain bo tikhlai sika. O ma thepani. Color bo khainai bo, next month o color bo khai rinai. Khe. Nok teisa chwng senai tongmani seli, aro no chwng renew khai teha tongphinai. Malik kaham oroni onek kaham. So, chwng oro tongnai. Problem kasino parking kwrwi. Parking. O taksi breakfast bo obo se. Chao bupha nai. Tabiya. Bit bagwi si bukur khugwi da, bukur khugwi da ready. Bwslani bagwi kono nai masa. Sora kha mix dry fruit iko. Nai, nai do. Ba, aba. Dedi chari, dedi no. Bo sharing khai chari o girja rok o buino bak chari o bo. Baba, nini bagwi do ba. Dedi no bo chari tugwi. Okni bagwi. Chang songo de. Otoni de. Oh, bo mosla ready khai tongo. Abo wngkha khe phone sano. No watching phone. Bo phone ma naiya ang bai. Ye dud muthungjak king. This is. Ma somsuk ale ani a. Mosla ready bai de. Wngkha aswk kora baja khai nang ya. Eh, baba, kodi oro? Baba, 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 baba. Nukha dang. Baby, baby, baby. Mama bahai khe ka baba. Mama bahai khe ka. Bo bisna haro deli. Piyaj rawi rikha. Piyaj rawi tabuk. E, ani recipe sanai biyang jang thangkha. Recipe sanai phaidi. Ani instruction. Instructor de. Instructor phaidi. Abo khe piyaj chao, piyaj. Baba ta cha? Onion. To oro khe tomato. Tomato. Nita tomato mane tomato. Bai khe mosla. Mohala. Risinai? Put the tomatoes. Nung pot risidi. Ang video khai tong. Kidi diki ding ding. Put it. Ota thak thang khale. Ai thak thak no ta. Put it in, put it in. Matang thak thak sabo. Ai tomato thak thak no bole. Tomato paste. This is tomato. Wngkha de. Tomato pure. Thok de bangma kwlai kha? Bangya. Dale bangkha. Okay. Tam, o kisa muthung mosla ridi ta. Ma khra nai. O thok no bwkhai nang khe tok twi ma rini de kisa. Subai. O denglang. Mui nosto ta khaidi ni na nang recipe. Nung dono sino no thok kom khai nang khe khe. Wansa rok sipan thong bangnai abo. E, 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 ba? E, bu. Bangya, thik se. Bu, bu. Hari ba. Hari, hari. O pai hengko bori sinai na? O kisa, muthung. Ya. Ar songkhe no ani gas nosto wng thango omtwi khe. Gas thapa. Baba. Oro, oro tomato rok khlai. Abo khe tam jani faltu. Master chef. Master chef. Abo kisa ko rai na. Tongora. Abo khe da ne? Mosla risinai. O mosla joto, joto tongo oro grind khaijak. Joto kwrwi. Gorom kwrwi oro. Gorom baro nai ta. Mosla khnale. Bangya. Moso yoknai bo mar he. Ta se moso bo se moso bori bori gla gla. Tei kisa twi ridi ta. Emne twi nangnai se. Ta twi rikhe thoge nai bwsa. Tabuk rikhe tho. Naikhe di kokol ya bo. Kol ya oi je twi. Ang yak se tei. All right, all right. Omo tabuk nun rinai na. Nun ri paikhe se doi rinai. Doi kichisa rinai, kichisa. Curd, curd. Kichisa. So tabuk curd rinai kisisa. Kisa khaisisa khe. Wngnai da? Sida hwnwi icha. Wngkha na. Obo kintu oboro naga rok phano chai mangla aswk khe moso yokjak obo ta. Chayawi hai sao. Maha ta se ang kala jira busu rikha ang to. Tangwi ri bang khe no. Ha? Tangwi ri bang. Kala jira hingke ta. Moso ba moso kwbangma khe ani. Bo ta kisa rani khe twi rikha hingke a khichon sina he da. Yeah. Yokya? Yogo, oh my oi. Buko. Dire dire phaio ta, mane dire dire hit khaini jata ba. Hit you on the spot. Hingke oro something is missing. What? What is missing? Som. Som rikha le. Ha? Som rikha le. Som kisa miss wngkha tongkha taibo nangnai. My fish is ready. See, naithokma se. Wow. Taste bo bar khe thoka ang thasing kisa taste khai naimani. So tang mai chasinai, mai khurka iko. So iko fish. Yum yum. Yummy. Dud nung phaikha, bo mai chanai chwng chabai khe. Bo dud nung bai drop. Bai bono? Ya. Mai chasinai bai bono? Ya. Ako bon. Let's go. Ang ready wngbai kha, hwnkhe. Ih, mangni rok bo ready. Mommy. So tabuk ang boro thangnai hwnkha hwnkhe ani mwkhangni treatment khaijak tongo, so ang appointment najak tini. Hwnkhe ang bai no tabuk doctor bai malainai. Bo tak ani mwkhangni result nainai ni ta. Hwnkhe so tak thangnai, aro thangwi malaiyan. Phunukma khe phunuknai, borok kwbangma tongkha ang khaina lachi vlog rok. Oh, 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 oh. Papa. Treatment. Ni ringmani abo. Ringmani bupha bai laptop rok swnam phaikha. Bupha lengjagwi tongo tabuk. Mar khe mirik nai. Mane mirik ya himna hino ta. Ta mirik na tong cherai hingke mirik nai no. Papa, nok ya baba abo. Nwng baire khe chwng discipline khe tongna nang. Nai di. Bini laptop thik si bo, thik no swnamna thango tei. Mwkhang bithi rikha borok. Tei duita. Naising tongo. Oro momphal painani nongkhorkha. Momphal bangma naigwi. Sinai? Let's go. Let's go. Nogo sok paikha, hwnkhe doctor ano tablet suggest khaio, hwnkhe kai eko, obo khe dark spot ni, hwnkhe lab to je last month ni, this month o khe je kainwi tei kainwi bo add khai rikha aswk no. Tablet bai obo dark spot ni tei rok khe ang use khai tongo, hwnkhe ani mwkhango kam bo khai tongo, so hai rok ta. Hwnkhe ta khe kisa rest khaigrana, bono mai rok charigrana, hwnkhe bono twi rok tukurigrana, muthugrana, hwnkhe watermelon tumani bo charigrana bono. Hey baba, bo medicine si mamani chichi. No, no. So, ulo malai phinai sarigo. Hai khe chabo mairok sahat bai ses. Phaso bono dud bai khejur khai mix khai rikha grinder o chaya. Kwtwi thokjakya. A sai rikha, baja chatikha, a simi sai mai khe hai. Takhe watermelon chai tongo. Cha baba. Eat. Bini khakchang chagrana. Baba, turn khadi. Turn. Here, Baba, here. Here, here. Here, Baba, here. Here, here. Here, Baba, here. Here, here, here. Ang se rikha ulta pulta khai. Tak hor kha. 8 o'clock. Mai chabaikha. Ani cherai thuka. Aste khe kok ma sasi. Bini bai tak dud muthungo na. Oke thasing sarigo muthungo. Oke ani bohogo sogwi sinai ta. Ang nungsinai Horlicks bai. Hinkhe obo dipor ni mui tongkho a. Hinkhe ani bwsaini bagwi bini favorite oko dereso baja. Dereso baja bai simi phano mai chai mano. Ang agi pregnant phuru bono dereso baja bai simi no mai cha charwi horo. Tini a baja serwi mui songwi ses wngkha. Obo tini le khailiya tamni khe cherai thui tongo khe. Bo bachai kapkha hwnkha hinkhe wngkoi manglak se ang. Ajkal kabya ni kapkha hwnkhe tei thakya doi. Kale kabya se kintu kapkhe tei thakya. Bo buani bai irritate wngjago ta hwnkhe ang bai kabo. Bwkhanai khaina kha. Bwkhanai khengjak khe bubu khe nasilama singsa. Uainjak hai rani mondol hai tong. Ani bwslani bagwi dud bottle. Ang actually oro mui muthungo do, oro mui muthungo. Hai phano tini oro bini bai suji songma se bo kisa chak chak sio. Hinkhe oro nipple bai bo simi bottle. Mane hai kutung khaina nipple no simi oro muthung rwnai kisa. Oh, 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 fully tebo. Yeah. Come on. Done. Get down. Obo yak kocho. Obo bai kwlangmani se. Obo. Ta phano use khaio ang pas pailiya bo agi bini bai dress. Oro no nwngmani ta. Tago buphayung nwng tongo ta oro dud. Dud bottle nai. O rijai khe bini favorite, o bini blanket. Bo je ja phano toni di, obono naitugwi kwbagwi ani khe ma thu. Bini dud bottle. Muthung rana, bini baby. Oro chikhragwi tongwi khe.